Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab uas koj los saib kuv zaj video no, thiab zoo siab uas koj lug saib kuv rau kuv lub channel ntawm no. Thiab ib qhov zoo siab tshaj plaws yog koj lug nyob rau hauv kuv lub group. Ces ntawm no kuv yog Tub Xeeb Yeej, kuv nyob rau Sapa, Việt Nam. Ces raws ntawm no yog koj lug saib rau kuv zaj video no, ces kuv yuav lug, kuv lub channel ntawd kuv yuav lug qhia rau sawv daws lug ua cov software, lossis lug thaij ib zaj video, lossis lug ua ib zaj video, los lawv tias ua movie no yog. Ces yog mej lug saib rau kuv lub channel ntawm no ces kuv yuav qha ntau yam lug txug ntawm kev ua movie ua li cas, kev kawm lub software ua movie li cas, thiab koj yuav ua YouTube li cas. Ces koj yuav kawm tau cov no, koj yuav kawm tau cov no ces kuv xav tias qhov no yog ib qhov uas zoo tshaj plaws rau koj. Tej zaum koj nrhiav ntau yam rau saum internet ces lawv qhia rau koj, tiam sis lawv tsis yog peb cov Hmoob qhia lawm. Ces zoo siab uas yog koj saib kuv zaj video no ces qhov no yog ib qhov tshwj xeeb uas kuv xav los qhia rau peb cov Hmoob. Raws li luag teb luag muaj luag cov lus lawm cav, ces ntawm no kuv xav qhia rau peb cov Hmoob. Ces ntawm no tsis yuav tag koj paub computer kiag li. Ntawm no kuv xav kom cov kws ruam tshaj plaws lossis cov tias cov tsis tau kawm ntawv, lossis yog cov npawg twg tsis tau paub ib yam dab tsi lug rau ntawm lub computer lossis peb tas máy tính. Ces yog leej twg tsis tau paub hlo rau ntawm lub no ces tsis yuav tag paub dab tsi li. Tsuas koj ua txhua yam raws li kuv ua xwb. Ib yam li ntawm no kuv xav kom qhia txug koj yuav tso tus tshuaj no mus no, koj kov no tsis tawm no, kov no tsis tawm no, kov no tawm no xwb ces tau lawm. Tsis yuav tag koj paub ntau ntau yam tias koj paub computer zoo li cas los kov heev ua li cas lossis cas na. Ua li ntawd mas nws nyuaj heev, nyuaj heev rau koj, tej zaum koj tsis nyiam ua. Tiam sis ntawm kuv ua no ces kuv xav kom kuv tso tus no mus no tsis tawm dab tsi ces koj ua tau li ntawd, tso tus no mus no tsis tawm dab tsi ces koj tau li ntawd. Ces kuv xav tias ntau peb cov Hmoob ntau tus nyob pem toj siab tsis tau mus rau nraag rau social yom, lawv tias mus ntawm xã hội, ces tsis tau mus rau nraag ntawd ces tsis tau paub ntau thiab, lossis ib qhov yus tsis paub kov computer lossis tsis paub kov ib yam dab tsi. Raws li peb cov Hmoob ntau tus twb tsis paub Facebook hab, yog koj tsis tau kawm ntawv koj tsis paub na. Ces ntawm no kuv xav kom kuv qhia rau peb sawv daws lug ua video. Ces yog kuv ntseeg has tas yog koj saib kuv cov video no ces koj yuav ua tau ib zaj video lossis ua los ib zaj movie professional. Kuv tsis tau professional tiam sis kuv yuav ua yam kws kuv paub rau, qha rau peb sawv daws kom peb paub ib yam thiab. Ces zoo siab yog koj nyiam kuv zaj video ces thov koj pab kuv like, share lossis yog koj muaj ib tug phooj ywg twg xav kawm ua movie no ces thov kom koj muab lug tso rau hauv kuv lub group, ces koj giới thiệu rau nws lug hauv no ces kuv add nws rau hauv peb group no ces peb li mam sib tham thiab sib qhia. Qhov no kuv tej zaum kuv paub tsis cuag koj, koj paub tsis cuag kuv, lossis qhov twg kuv paub qhia koj, qhov twg koj paub koj qhia kuv no ces koj lug rau ntawd no ces peb mam li sib tham hab sib ua hauv no yom. Ces ok, qhov ntawd thiab yog kuv xav kuv cav ntawm kuv tus kheej thiab cav txug mej lug no mej tau ib yam tsi, tau yam twg lawm yom. Ces ua li ntawm no, thib ib kuv xav kom peb sawv daws lug xyaum lossis lug kov xyaum ua ib zaj video kws yooj yim tshaj plaws. Ces lawv xij ua es muaj cov nyuam duab nws yaa yaa rau saum YouTube yom. Ces raws li ntawd ces yog lub software nws hais li no, nws hais tias browser browse, ces cia kuv ib open lub software no peb sawv daws saib yom. Ces lub software no yog ib lub kws professional tshaj plaws rau cov neeg thoob plaws lub nplaj teb no lawv yoom feem ntau thiab feem coob yog puab yoom lub no na. Ces raws li zaj video thib, zaj tag zaj no zaj ob ces kuv yuav qha rau peb sawv daws lug xyaum rau lub no thiab peb yuav xyaum ua muaj cov duab li cas, peb xyaum ua muaj cov slide lossis peb yuav qha cov effect ua li cas tso rau hauv thiab koj zaj video thiaj li zoo. Ces ntawd yog ib zaj, yog lub software rau ntawm no. Ntau zaum koj mus rau saum YouTube lossis mus rau qhov twg ces lawv tso rau cov video ces muaj cov duab ya yaa yaa rau saum ntuj lossis muaj noog ya yaa na, yog lub ua no na. Ces ok, ces lub no tsuas kuv lam tsuas ib cav rau peb sawv daws paub xwb, ces zaaj ob peb zaaj ntxiv ces kuv mam li qha peb saib ua tag nrho lub no. Kuv yuav qha tag nrho cov kuv paub rau saum no ne. Cov twg kuv ua li kuv ua tau li cas ces kuv yuav qha kom sawv daws paub ua li ntawd. Ces lub thib ib kuv qha yog lub no, tias browser browser no na. Ok, ces kuv tua rau peb. Ok, lub thib ib kuv yuav qhia yog lub ntawd, ces lub thib ob, lub thib ob yog lub nws hais tias Camtasia. Camtasia, ces lub no yog ib lub kws nws ua video, tsis yog lub kws zoo tshaj plaws tiam sis yog lub kws yooj yim tshaj plaws thiab ua los zoo tshaj plaws na. Kuv hais li no tsis yog lub kws ua los zoo tshaj plaws tiam sis yog lub kws yooj yim tshaj plaws thiab ua los zoo tshaj plaws, ces yog lub Camtasia 9. Nws lub Camtasia nws muaj ntau yam, nws tias Camtasia 8, Camtasia 9, tab sis muaj ntau yam thiab. Tom ntej no yog lawv ua tau zoo dua thiab ces lawv los ua los 10, 11, 12 tej, ces peb tsis paub qhov no ces peb yaum lub no ntej. Ces ntawm no kuv yuav qha peb sawv daws lus xyaum, ces ua los ib zaj video. Lub no lub kws xij yoom ua video na, ho lub thaam kuv qha koj thib ib ntawd mas yog lub ntawd lub xij ua video duab ne yom, xij ua cov duab kws ya yaa, ho lub no yog lub ua video es txav video, koj txav video lossis koj ua cov effect lossis lawv tias cov hiệu ứng, lawv ua cov hiệu ứng ntawd ya yaa lossis ua li cas no ces yog lawv yaum lub no, yaum lub Camtasia no ne. Ces zaj no ces txuj no kuv tsuas lam ntxuav thiaum rau peb, peb mam li kawm rau ob peb zaj video kuv yuav ua ntxiv no na. Ok, ces zaj no cas li no xwb. Ok, txuas ntxiv, txuas ntxiv no kuv yuav qhia rau peb sawv daws moog rua lub ntawm no, nws hais li no tias Wondershare Filmora. Wondershare Filmora no yog ib zaj, no yog ib lub software uas nws professional tshaj plaws, tsis yog lub kws zoo tshaj plaws, tiam sis yog lub kws yooj yim tshaj plaws ib yam Camtasia thiab. Ces nws lub no tsis yog lub kws ua cov nyuam effect lossis peb tas hiệu ứng, tsis yog cov kws ua hiệu ứng yaa yaa lossis ua nyuam, ua tua phom, ces ua tua phom lossis ua cov npoo tawv lossis ua hlawv tawv yaa txhua yam ntawd na. Yog ib yam cuas koj saib thaum muaj cov, thaum peb sib yaus peb saib cov phim nraug nees lossis saib phim pov ruam lossis saib phim hauv TV ces nws muaj npoo tawv lossis muaj nws ua phép thuật lossis ua cov kws effect yaa yaa ntawd ces lossis peb tias thaum yog peb sib hais tias ua vuav ne yom, ces nws yog lub software kws Wondershare Filmora no ua na. Ces lub no tsis yog lub kws zoo tshaj plaws os, tsis yog lub zoo tshaj plaws, tiam sis yog lub kws yooj yim, lub yooj yim thiab ua tau zoo tshaj plaws no na. Ces ok, ces ntawm no koj ho qheb tsev no ces koj mus ntawm Full Master Feature Mode no, ces koj mus rau no, no ces tawm li no. Ok, ntawm no ces muaj ntau yam ces kuv yuav qhia rau peb ces ntawm no muaj ob peb yam nws zoo nkauj heev na. Tab sis peb kawm Browser Preview tag, peb kawm Camtasia tag ces peb li mam kawm lub no yom. Thiab kawm li no tej zaum kuv yuav qhia peb sawv daws mus ua YouTube ua ntej, vim tias peb ua los ib zaj video twg mas peb tsis paub tso ces peb tso saum YouTube ua ntej yom. Li ntawd na. Ok, ces coj no kuv hla lub software tas li no xwb. Ok, raws li no, raws li no thiab, koj muaj ib lub nws tias yog lub no, lub no ces yog lub Video Clipper. Lub Video Clipper no mas yog lub kws nws ntxuav tes na yom, nws ntxuav tes tsis paub mej xav li cas. Nws lub no yog lub kws thaum kws mej saib ib zaj video twg ces muaj sau nws muab txhais tes ntxuav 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 tau ib tug nyuam neeb maiv npuv ntawd na yom. Nws ntxuav ntxuav ntawd tus nyuam neeb ntawd ces yog lub kws video no ua na. Ces lub no ces nws ua tau, Lub no ces nws ua tau broker na. Lub no yog koj zoo ib yam cuag koj xav ntxuav hais txug koj lub neej, lossis koj xav ntxuav ua ib zaj dab neeg, koj xav ntxuav ib zaj dab neeg qhov twg no ces koj mus rau hauv lub no, ces lub no nws ua tau na. Ib yam cuag koj hais tias thaum ub kuv yog ib tug me nyuam, kuv tsis paub dab tsi no ces thaum ntawd koj muaj ib phem ib tug nyuam duab nyob ntawd ces nws ntxuav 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 li ntawd yom. Nws txuj no yog ib txuj kws ntxuav tes, es koj ua raws li hauv no koj twb pom no yom, ntxuav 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 ces nws zoo nkauj heev na. Ces kuv twb ua tau raws li Ces kuv sim saib yom, ib yam cuag kuv txuj no na yom, raws li kuv txuj no kuv sim tso, ib yam cuag koj ua na koj ntxuav li no na. Nrog nkauj Hmoob txoj kev hlub. Ib yam cuag li no, ces thaum koj ntxuav ces nws muaj li no. Lawv noj ces kuv ua sai sai li nws thiaj li, nws thij dhau lawm xwb. Ces yog koj ua tau zoo, koj mam mam ua, koj siv sij hawm ua no nws ua los ib zaj zoo heev os. Ua li ntawd na, ces no yog lub kws ntxuav tes yom. Peb cov ntxuav tes no, muab tes ntxuav no, yog muab tes ntxuav no thiaj yog dua yom. Ces txuj saib lub npe pes tsawg na, lub ib, lub ob, lub peb, lub plaub yom, lub tsib os. Lub tsib lub no, lub tsib no yog ib lub kws phim lus ua koj ua cov video marketing, video marketing lossis lawv tias video marketing. Ces lub no yog lub phim lus koj ua cov video marketing. Yog tias koj xav koj muaj ib lub homestay lossis koj muaj lub hotel lossis koj muaj ib yam dab tsi koj xav muag no ces koj muab lub no ua. Ces koj muab lub no ua ces yog ib lub kws nws zoo tshaj plaws. Koj muab lub no coj lus ua, ces koj muaj ib tug nyuag maiv npuv ntawd nws qhia qhia koj ua na, ces qhov ntawd yog ib qhov zoo tshaj os. Ces lub no yog ib qhov kws thaum kws koj ua cov video marketing ces zoo tshaj plaws li. Ces ok na, lub no ces kuv mam li qha rau ob peb zaj video tom ntej. Ces mej pab kuv subscribe rau hauv kuv lub channel rau ntawm no, thaum twg kuv ua zaj video twg ces peb thiaj tau saib os. Ntawm no ces kuv tsis yog tias kuv paub es kuv khav khav lossis kuv tsis paub es kuv qhia, kuv lam cav cav no kom khav, tiam sis kuv xav kom txhua yam uas kuv paub tag ces kuv xav kom qha rau peb cov Hmoob peb txhua tus paub thiab. Vim tias lawv tias Hmoob pab Hmoob thiab no yog. Ces yog leej twg xav pab kuv thiab no ces mej lug subscribe kuv lub channel, ces thaum twg muaj zaj video twg ces kuv up rau saum YouTube, ces mej thiaj tau saib thiab mej thiaj tau ua raws li yam kuv ua thiab. Thiab ntau zaum koj yog tus kws professional tshaj kuv lossis tus kws paub tshaj kuv, tiam sis ntau zaum muaj txhua yam koj yuav tsum kawm txug kuv thiab. Yog koj xav, koj muaj lub YouTube twg ces koj xav kom kuv subscribe rau koj ces koj hais rau kuv, ces kuv mam li subscribe rau koj thiab, ces koj subscribe rau kuv thiab na. Ok, raws li ces yog ob peb zaj video no ces kuv hais los txog li no xwb, tiam sis peb xyaum cov, yog koj xav ua ib zaj movie kws yooj yim tshaj plaws ces kuv xav tias koj ua cov software no, koj lug siv cov software raws li kuv qhia no rau koj ces koj yeej yog ib tug pro kawm na. Siv los cov software no ua zaj video ces koj zaj movie yeej zoo tshaj li lawm txaus rau koj siv no. Tiam sis yog koj xav professional tshaj qhov no, thiab yog koj xav ua lub kws zoo tshaj plaws thiab, ces peb muaj ob lub kws zoo tshaj plaws, tiam sis ob lub no yog ob lub kws nws chov, tsis yog yooj yim na. Ob lub no yog ob lub kws chov, ces nws tsis yog cov yooj yim. Ces thaj tom ntej no kuv qha rau peb sawv daws cov no tag nrho, kuv mam li mus share rau sawv daws qha rau lub i lawm yom. Ces ib yam cov peb yoom cov yooj yooj yim kom peb ua tau ib yam tsis rau, yog cov kws chov chov no ces peb xoj kov na, ces nws cov chov chov no ces, cov chov chov no ces ntshai ib tsam yus mus kov, yus ua tsis tau yus qaug zus li na. Ces peb chov ua no ces peb ua cov yooj yim xwb lawm yom. Ok, yog li yog txuj, yog lub ob lub chov tshaj ua ntej no ces ib lub yog lub kws Adobe After Effects, ces yog lub no, yog lub no, Raws li lub no yog lub xib ua video tiam sis yog lub no lub zoo tshaj plaws, lub chov tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws na. Yog lub no, tiam sis tom ntej no peb kawm cov software tau kuv qha ua ntej rau mej tag, tom ntej kuv mam li qha rau peb saib ua lub no. Thiab lub kws ua effect lossis lub tias kuv tias ua vuav no yog lub ua vuav tawg tawg lossis ua cas ne, ces yog lub kws Adobe After Effects, ces yog lub no. Ces lub no yog lub qhov chov tshaj plaws thiab nws ua zoo tshaj plaws. Ces ib yam li lub thaum kuv qha rau mej ua Wondershare ntawd, lub ntawd tsuas yog lub yooj yim tshaj plaws thiab ua los zoo tshaj plaws xwb, ho lub no lub chov tshaj plaws thiab ua los zoo tshaj plaws na. Ces thaum tab tom ua video ces kuv tsis xav kom peb kov cov chov chov no, cov chov chov no ces ua rau yus mob taub hau kawg thiab. Kuv twb poob muaj ib xyoos yoom tiam sis kuv twb yoom tsis tau tas li. Tiam sis tom ntej no yog kuv nrhav, kuv qhia rau cov sawv no tag ces kuv mam li qhia raws li kuv paub rau sawv daws tus qhia rau ua ntawm lub no na, ua lub Adobe Premiere no thiab lub kws Adobe After Effects no. Kuv mam li qha rau sawv daws ua no, ua kom peb ua tau cov movie rau txhawb nqa peb cov Hmoob thiab. Ok, thov txim sawv daws na. Ces tej zaum kuv tsis yog tus kws zoo tshaj plaws tiam sis kuv xav tias saum YouTube ces kuv yog tus kws tsis yog tus thib ib tab sis yog ib tug kws qha peb sawv daws los ua ib zaj movie. Ces raws li peb Hmoob, kuv nyob Vietnam, raws li peb cov Hmoob Vietnam ces muaj coob coob tus xav ua movie thiab tiam sis muaj qee tus tsis paub ua thiab yom. Ces ntawm no kuv tsis yog ib tug mus kawm dhau ib lub school twg lus, ces kuv yog ib tug kws nyob pem toj siab no xwb tiam sis kuv nyiam computer ces kuv mus nrhiav thiab kuv yws coj lus yoom, ces kuv paub ua li cas ces kuv qha sawv daws ua li ntawd. Ces ok, cav ntau dhau lawm ces kuv xav su kuv zaj video rau ntawm no. Yog tias koj saib kuv zaj video no muaj nuj nqis rau koj thiab koj xav kawm, ces thov koj pab kuv subscribe thiab like lossis mus pab kuv share lossis peb tias chia sẻ mus rau koj cov phooj ywg kom paub. Thiab yog kuv muab lub link kws group lossis lub link kws nhóm tso rau nram qab es mej sawv daws mus hauv mej mus nrug kuv ua phooj ywg ntawd es kuv mam phê duyệt, kuv mam agree rau mej nrug nyob hauv peb mam li sib tham rau hauv lub group ntawd yom. Ok, pab subscribe na, yog koj tsis nyiam kuv zaj video no ces koj cia li nas kiag lub tsis nyiam, yog koj nyiam ces koj nas lub nyiam na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua zaj video txuas ntxiv. Peb zaj video txuas ntxiv kuv yuav qhia peb sawv daws lub Brazil no. Lub no muaj ntau ntau leej paub lawm xwb, paub lawm thiab tiam sis kuv zaj video na yog zaj kws qha rau peb cov npawg Hmoob kws tsis tau paub hlo. Ces peb yooj yim tshaj plaws peb mus ua lub Brazil no ua ntej, ces zaj video txuas ntxiv ces kuv yuav qha peb sawv daws ua txuj ntawd na. Ok, mam sib ntsib dua.